Maremu keni listikhara ɲayi. Listikhara ni maniya, a yani na sugandinde mundu baka kamanenga, tabaraka wa ta'ala, biranbenga an ga nan jonkoyi katta hi hammintenga, hibe serenganta khairinta noxondi. Ma an ganta tu khairin ga tara, a ga tara alan karabe. Amma a ga da ɲa misalin sasa, yani khairin ɲani, hibe a ɲayi a khairin gengen xulle ɲani, ma hibe a bonen xa bangante ɲani, xo misali ni sasa xo Allan battu, a do na golli su ndabari, a do hogani Allan kute ɲa, a do golli xonnu, fa konga istikhara nta murina maxa kendi. Istikhara munna maxa kambirenga, a birenga hibe, an ganta a khairin da bonen bakka medi. Kembirenga hibe ga listikhara ndi, a yani na hinuncu ni su wara kamannen maxa, na hincanun su na su wara kamannen maxa, tabaraka wa ta'ala, a do an na nduge katta kamannenga, tabaraka wa ta'ala. Maremu, listikhara nga kudo ana annaha gelli sallundi, a do duwawunga, a do hibe a kun noxondi, kudo na kamannin xorondi, na kamannin tiga, a do na an patajiyen koyi katta kamannenga. Amma a ɲa moxo, a ga ɲana moxo be ya, sabati Jabir ibn Abdillah hadisen di, Allah farenga sallallahu alaihi wasallam a ɲiya, a go o xarangundini. Jabir ti a ti Allah faren ɲi a gi kun xarangundini listikhara nga gelli gana jonkoyi katta hincanunga. Xo a go xarangundini soranga Qur'an noxondi moxo be ya. Kembirenga nati xadume banan be nati, an na ngiri a do ɲamari, xadume banan be xana rakanu hilli salli, a ɲa ku rakanu hilli nta ɲana fardan calluya. Kembirenga an nati, اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر. Kembirenga an na an paju ke hammi kebe gandi, an ga jonkoy katta kebe an na ko ke dingiray. خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر، kembirenga an na an paju je ko, an ga jonkoy katta kebe an na ko ke dingiray. Kembire an na jokke, an na ti شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Wa ka ke maremu ke a di duwa nga konno hompa la nga na rakanu hilli salli. Awa, yani yemmen kamma kebe ra istikhara ndabari a na maxa xorti jabindenga. Awa gemma kamanen dangani a na istikhara ke a na sagandi amana. A ga na dabari wuccine ga na kara a na yilla dabari ni xadi. O ka awa gelli istikhara lagaye ntago mancunga. A na ni kamande kena an junubi ke yuruwana katta kempi ɲaŋeyenga. A na an xaya katta hike ɲaŋeyenga. A na hike xa ne hundan dangani. Istikhara ɲa halle an ga na ku hinu hilli warandi su. A na nanti an xeeri ɲana ke ngolle noxondi ma kempi noxondi. A sarti xa heti nanti manna wari kuyun xadi xo yogonu ga simana moxo be ya. A do xa a na gelli tagumancu ɲa di kudo hike, mangala istikhara ndabati kebe yi, a maxa ɲa, a maxa jabi, a do an xeeri ga nta di. A na gelli la tagumancu ɲa di, gelli kamande nga na an conno men koppa bakka hike. A do xa a ga na hike xoto nan kamma. Kembirenga ken xa tagumancu xotu ɲa yi, kebe ga koy nanti hike, an nan xawantana a raqe saxundiya. Walla ɲaga na ro de marno kanda.